Ebyona byabaha polisi ya Nyehanga mu district ya Rwampara ubwo abahagizi ba Anna Kansime ohereze kurangira nko kwa sebendera ya NRM yo myishingiro kazi bwa Rwampara aba batahirira polisi ya Nyehanga wayema yo kuranguhine aba babizire kwibe mpapara zo bururu ezibarangiro Anna ngo musingu Motoka ya polisi yabakwatirwa polisi ya Nyehanga ekutekateka kuba niyo yabeyizire kutwara impapuro zo bururu ningashi declaration forms. None twaterira karuru kitwa Rwampara so ntwebuza akaruka bakatire kare bakakarangerera impapuro zo baguza kutwaragarika kubara kurangerera busya twafitera murundo gwa kabiri kandi twatira murundo kumwe tukaheza kandi tontumanyache abahagizi beye nahabwejo yitwa basoti ngera shongazi tuzaguma polisi akakaruru kitu bakaresere obwa so bakakiba twahunama ahariyo no mwosho twenda karuru kitu and we are very serious we want our votes ngete badde order from above kiyenna yenyigira mukono n'akaruru ka Rwampara akwatibwe kwe kumugambo wa bondi ne bamuteka kempingo ono wambarara abadash declaration forms nga talina na baruwa nemu emukiriza emwa rukusa kuzichima azebuzi nga zichima ate bigenda maso bigamba nti babitwale barangirira atayitamu kati region ejidde ku order nga gwesangawo yenna agenda kwatibwa nafutanchana na office ya electoral commission na office ya security Rwamparene one flag bearer or declared Anna Kansime Honorable Malasim yandikiriza nti akaruka Musinga naye wagenda kumpewo ate nabuzabuza abantu tibagenda mulangirira encha bamulangirira leero yensonga kyoli n'abantu bangi eyo era eggulu twayambiddwa okubala ne candidate nitumusaba twamuyise atuyambira abantu obadde bamukubira tuwulira tushumye mbutukirire okuva eri ewala ennyemwizi nti bajje eno yatuyambye okulinga abantu be nsaba Honorable mulakirize defeat then bwaba nga manyiti yawangula alinde tango doya amulangirire dani ogenda kumpewo nga agamba abantu tibagenda mulangirira Sebu Makawesi hamwe na Jackson Mutahi bona bayongezebwa ya polisi enkure yambara agatiye bukume bw'amani Izo bari hanyuma abazyo habiroho rukiko rwaho naho orabe byo kwerinda abembezi ba NRM mu district ya Rwampara ashitebe cha polisi Nyehanga negendera cyo kuma businje mu district age Mutahi Jackson obina kuriro kuteza akaruru mu district ya Rwampara agambira byo kwerinda ngwe byarangirire we nabo yabire nakora nabo nebyamazima akabaho some mistakes for ntubara akaba data entrance bakaba tasi wrong information baize printing tulikuwa na msingi people refused bayanga kabile declaration forms after realizing it twagarkamu twakabazire Anna Honorable Anna Kansime yasi so ni commission ngo twashe ukubaza Honorable Tusime Karanga wakabiri kankunda musi wakashatu Honorable noma umuru Rwampara tuyenekizo niyo muntu ari kureba nko akajetente kandi akenda kugira ngo nko kwateye indukire nenti kandi akiceza ngo byo mayicerize ngo nko ya benti